İsa'y va wexto ku jû cin jew merdimî ra vijêno şinoze geyreno ku xorê cana bivîno ew jade xorê rihat bikero. Şino cayê ku aw çiniya wijanan digeyreno ew cayno ku doxorê rihat bikero nêvîneno. Neysera no cin xo vano eda şira keyê di xoyê verênî miyan kewa. Wexto ku pey diyeno vîneno ku keyê ciyo verên vengo pak kerdeyo ew dûzanino. Neysera no cin şino xora daha pîsî hewtna cinî daha vîneno. Nê heme yenê ew kewnê nê keyî miyan. Halê ciyo soyûnî halê ciyo verênî ra daha pîs beno. Ew ewro do merdim û arî rêzî wina bibo.